қараушылар. Бүгін біз сізді Яз Уста Али Мижевпен таныстырғымыз келеді. Алидің ата-бабалары Хабиз районының Балта ауылында яшағандар. Олардың жолына ызлап Алиді әйелі мен ата йұртында тұрады. Қызыл йұрт Шынты Ноғай ауыл. Мұнда әр азбарда атлар, маллар, қойлар, тауық құс бар. Кең аулаларда ясылшалар шашылғандар, еміс тіреклер яйнайдылар. Әли тек 27 ясында. 2 yıl артта ол терден түрлі затлар ясап басылаған. Оға дейін яс ұста МЧС-ті құлық еткен. Әлбетте терімен құлық ету еңіл істі ол. Ана Әлидің қарт атайлары, абайлары сақтыян манкарлендер. Соның үшін бұл іс Әлидің қанында болар. Ноғайлар өмірі бойы атлардан айырылғысыз болғандар. Сүгірі атларға керек саулай затларды олар өз қолларымен еткендер. Сөлі Әли түрлі түсті әзір терлерден бұқшалар, қалтайлар етеді. Ама оның бас мұрады атларға керекті алатларды, телбегілерді, айылларды қайыстан етіп үйрену. Өзінің атына Әли бәрі керекті затларды да өз қолымен еткен. Оның бас мұрады ауылдың саулай атларын тиісті алатлармен әжетсізлеу болады. Бүгін болса Әли бізге кішкей қалтайды етудің саулай абытларын көрсетейік. Өзі істеп, өзі ете атырған затлар ақында Әли хабарлайды. Боқшаған мұнай терілерден етеміз. Юқа емсақ болады. Қолға біраз бір домбай болмайды, стой-стой мұны қосын. Нарда. Размерлер yazıp özümge sağman. Sonra da alıp getirmem. Ben siz geden yaktuğum söylüyorsunuz son ustağıtın. Donsun deyip müyüslerini alıp hazırlayayım neye. Bayı deyip kesilgeni korunmayı onda hep palyeravat etçik biz bayda. Aldın palyeravat etmeye gerek işte korulgen deyip hoca. Akurat ne onda. Яслар үйреттен оға яслар, қарашай яслар. Төменден, Нагайский райондан. Городтан не қарашай яслар. Барып үйен келіп тұратайым. Бір керек, екі керек өрсісе, уже екінші уже бармайсың, үшінші бармайсың. Аша оны, коннер бар, Ставрополь көрген жерден аласың. Зат келістіре аласың өзінше. Соны алып барып ете қоясың. Алданып қолға өтесін. Ауылда Сауайда менің жүргендеріме жүргенде мұрадым бар. Қолымын тесіп, нади немен керекті зат тесіп әзірлеп саламыз қолымын тікпеге. Қолымын тігіле де екі еппен, екі инемен бір еппен. Түс тесен, Азат
Ha, özümüşe bir şey oylanamam burada. Saman tıksem. Dakansa teslimiyen teslikler de var. Onu uzun biraz. Айыларды, тербегілерді ету көп күшті ем заманды аладан қылық. Ең бастып, Али малдың терісілерінен қайыслар кеседі. Бұз атты еңілету үшін ол өзіне бір неше керекілі алатларда ясан. 2-3 қайысты қосып, яс оларды үйреді. Яң кетемін. Қызыл набор жақын. Қызыл ол. Керек болса замок саламан, керек болса замокты аламан, керек болса нан саламан, керек болса. Ну, олар өздері айтатаны болдылар, қайда оларға керегім сол. Ше, и сумка қызларға, нади сумкалар, нади сумкалар әзірлеп, етіп саламан. Әзірлеп ту деп, айтсалар етемен, айтпасалар етпеймен. Нади сумкада ағанға кемен сөйле, қарияқ. 2 жылдың ішінде Али көп затқа үйренген. İşte onun muradları bərsizde dolarlar deyip senemizin.